uurimistöö sisu korda, ei ole mõistlik teha käsitsi, selle võiks jätta arvuti hooleks. Aga selle eelduseks, et arvuti saaks ise sisukorra tegemisega hakkama, on see, et te märgendate kõik pealkirjad õige laadiga. Ülemised taseme pealkirjad ehk peatükkide pealkirjad heading 1 laadiga, alampeatükkide pealkirjad heading 2 laadiga ja nii edasi. Eelnevalt tasuks viia kõik esimese taseme pealkirjad, peatükkide pealkirjad lehekülje algusesse. Selleks me ei vajuta mitte mitu korda järjest enterit, vaid sisestame lehekülje vahetuse insert page break ja täpselt samamoodi viime lehekülje algusesse sissejuhatuse, sisukorra ja esimese peatüki ja samamoodi ka kõik teised peatükid. Nii, ja nüüd saame tähistada siis peatüki pealkirjad heading 1 laadiga ja alampeatüki pealkirjad heading 2 laadiga. Siin on meil teine heading 2 ja käin niimoodi läbi kõik teised peatüki pealkirjad. Seejärel on mul võimalik juba sisestada siia ka automaatne sisukord. Menüüst References valin Table of Contents. Siin ma saan valida sobiva kujunduse. No näiteks valin selle esimese. Selle peale genereerib arvuti mulle kohe korrektse sisukorra. Kui ma nüüd lähen ja kirjutan nüüd vahele veel mõned leheküljed ja lehekülje numbrid seetõttu muutuvad, siis piisab mul parem klõpsust selle sisukorra peal, kui ta küsib mul võimalust update fields ja ma saan värskendada automaatselt kõik leheküljenumbrid.